ababuzayo ba ingaba aphelele na amakhwenkwe akho. Bantwana bethu yathi impendulo ikho ekhoyo kodwa inechaphaza. Bantwana bethu ayifanelekanga ngoba izoba khona kwesi sihlo ngoba inechaphaza noko. Bantwana bethu kunjalo wathi uThixo ibize ngoba ayinawuqhuba lento de ibe khona nayo. Bantwana bethu xa ivela ingalungelanga okokuba ingaba semsithweni okumila kunjena. Bantwana bethu wasebenza uThixo wathi ewe iyole iyeza ke ngoku kodwa inechaphaza. Bantwana bethu uba kunjalo ke ngoku ithambise ngoba uthanda kube njalo uThixo. Bantwana bethu kunjalo abantwana aba ngabakaThixo uba bezenjani ngabakaThixo bona yaye inceba kaThixo ikuThixo. Bantwana bethu wayisikelela uThixo lento awugqiba ukuyisikelela yathanjiswa ngabathambisayo ngoba uthande njalo uThixo wabayeka abangenachaphaza. Bantwana bethu kunjalo ngoba yena ngokwakhe onamandla onke ukhangela enhliziyweni endaweni yokukhangela imfaneleko yabathile wasuka wakhangela enhliziyweni. Bantwana bethu